at the man called Bebre scholarship. That's why I set up Okuja Education Endowment Fund. I was Apirede. Say by and Kolabe Sunya Ade. If you say, so say Ukrum Unya Krono na Krono Konanim. Now preserve wo heritage there. Na o mano, as I say, Sebi, Omu Nyansa. Omu Sunya Ade. Na Omu acquire knowledge. A bit me, I do a 21st century year, ya wura mu emu. Nti ma adesua number 1. Afi so a na ya invite school for ni nyina ya mo especially school ankwala de peduane nti e no mo kakra na de aka konkonte no ho. Nti konkonte se afi asemo atu yen aka uba na konkonte ayayo ahimfi ha nya asem. So yedi ni nyina manesa. Omu didi wia na fe ya ma opportunity say omu musa de omu ntiase e wa hene mu no omu busa na yeso ya won quiz ye quiz no a ye nye no Apirede your 2 schools, 2 basic schools, Methodist and Presby, but your satellite communities bebre as Apirede ase you invite omu nyina no on teachers ebi wo ho a ye pe ba bi ma ono ma beda na ye don afa santiti nyina mu ya chekere won nyina na fe ya won so he quiz competition wa ha ye obedi kan no na ya che na de every year ye ebi wo kra nso a ya koho na ya kwakosra won na ma mo hu se omo ye part of Apirede na fe omo nso a apagya kakra no programs ni bi wo ho a ye sidi ma won no man kasa e de won de be ma mrantie ni mabawa so eni agi no won ni agi kurum ni abde won so e de no so ama won nti hwe afi a omo won hyehyɛ bebre a omo aye e be ma mrantie ni mabawa hu se Apirede ohum ni odwura tam aso nti yenko na yenko je ani na yensua amamre no ndi omo ba fi ha bre biara leaders no ne even mrantie ni mabawa ni ebi wo ho a omo nti ase a saa ahomayi a echinchim yi omo ba bebre no mo bisa na de ate ne se ni a kire won na fe omo hu se o se enya de a eni won faith ebo abra na mom ya mamra ye nana no mu ye a ye de kai won nti since mbedi ade yi there has been a deliberate effort say ye